Faatalofa atu Samoa i le maleifua mai i lenei fanuga lelei o lenei taeao fou. Ae omaia se i tatou tapuai atu i le Atua. Omaia ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga, ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te Ia i pese, aua o le Alii o le Atua sili lea, o le Tupu tele lava o Ia, e sili i Atua uma lava. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e, afio maia i le tapuaiga a Samoa i lenei taeao fou, e mafai ai e lou atunuu ona tapuai atu i le agaga ma le faamaoni, ma faaiu atu ai mea uma i le viiga o lou Suafa mamana. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, o le a maua mai lea i le feagaiga tuai, Tusi a Tanielu lona mataupu e 7, amata le faitau i le fuaiupu e 9 seia fagata mai le 18. Tusi a Tanielu mai le feagaiga tuai, mataupu e 7 o lona fuaiupu e 9 e amata ai le faitau, seia fagata mai le 18. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a le Atua. Na ou vaavaai ina se i tuu mai o Nofoalii, ua tietie mai foi le ua mai anamua ona aso, ua sinasina lona ofu e pei o le kiona, ma ona lauao e pei o le fulufulu mamoe lelei. O lona nofoalii o le afi mumu ia, ua se afi o mu ana mea e taavalevale ai. Ua tafe mai le afi ua alu atu nai ona luma, ua afe ni afe o e auauna ia te ia, e mano ni mano o e laulaututu i ona luma. Ua nofoia le faamasinoga ma ua fofola tusi. Ona ou vaavaai atu ai lea ona o upu faasausili na tusi na tautala mai ai e le nifo. Na ou vaai atu ina se i fasimatea le manufeai, ua faaumatia foi lona tino ma ua lafoina i le afi mumu. A o isi manufeai ua totoe, ua aveeseina la latou pule, a ua faafualoaina lo latou ola, ua oo i le tausaga ma le tau. Na ou iloa i faaaliga i le po, faauta foi, ua afio mai i ao o le lagi le pei o le atalii o le tagata, ua oo foi i le ua mai anamua ona aso, ua latou momoli ia te ia i ona luma. Ua foaina atu ia te ia le pule ma le viiga ma le Malo, ina ia auauna ia te ia o nuu uma ma atunuu ma gagana eseese, o lana pule foi o le pule e faavavau lea, e le mavae atu ia, o lona Malo foi e le faaumatia. O au o Tanielu, sa tigaina lou loto i totonu ia te au, o faaaliga na ou iloa na ou atuatuvale ai. Ua ou soso atu i le tasi o e ua laulaututu ma fesili atu ia te ia i le uiga o ia mea uma. Ona tau mai ai lea o ia ia te au, ua faailoa mai foi ia te au le uiga o ia mea. O ia manu tetele e fa i latou o tupu ia e toafa, o le a tutū mai i le lalolagi, ae maua le malo e le Au Paia a le Silisili Ese, e fai foi mo i latou le malo e faavavau, faavavau lava. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ia tumau atu pea ia te Ia le viiga nei ma aso uma, faavavau, faavavau lava. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua mai le tusi sa faitauina mai le feagaiga tuai, tusi a Tanielu lona mataupu e 7, ae ua ou filifilia le fuaiupu e 9 e fai ma tatou matua i lenei taeao. Faafofoga maia o le a ou toe faitauina. Na ou vaavaai ina ia se i tu mai o Nofoalii, ua tietie mai foi le ua mai anamua ona aso, ua sinasina foi ona ofu e pei o le kiona, ma ona lauao e pei o le fulufulu mamoe lelei. O lona nofoalii o le afi mumu ia, ua se afi ua mu ana mea e taavalevale ai. Manatu autu o lenei taeao, faaaliga o le mana silisili ese o le Atua. O faaaliga o ni vaaiga ia tatou te vaaia e iloa ai le taua o lea mea ma lea mea. E eseese foi ni auala e faaali mai ai le faaaliga i lo outou soifua ma lo matou ola, e pei o le miti i le taimi e tofa ai pe moe ai foi. O nisi o faaaliga e faailoa sao mai lava i le vaaiga o le soifuaga nei. Peitai i le mataupu e 2 o le tusi a Tanielu pei ona taua, faamauina ai e Tanielu le faamatalaina o miti a le tupu o Nepukanesa. Ae i le mataupu e 7 lea na faitauina, na faailoa mai ai le miti a Tanielu e ala i le faaaliga na ia iloa. Ioe, o le tasi lenei o auala e faaali mai ai lo tatou Atua i o tatou tagata, e pei ona faaali ia Iosefa e ala i lana miti. I se aotelega la o le faaaliga na iloa e Tanielu, o lo o taualuga ai ina ua pule aoao le Au Paia ma le mamalu silisili ese o le Atua. Fai mai o manu e fa na oae mai le sami, o se vaaiga uiga ese tele lea vaaiga. Peitai e le i taitai ona ausia ai le mamalu ma le malosi ma le faaali mai o le mana silisili ese o le Atua. O faaaliga na iloa e Tanielu, o matagi e fa o le lagi ua pesi atu i luga o le sami. O le ata manino lea o le faaaliga mai le Atua. Lea ua saveu ai e le Atua le sami ina ia se i oae manufeai eseese o manu malolosi ina se i feagai ma le mamalu silisili ese o le Atua. O le sami ua faaigoaina o le Leviatana i le tusi a Faaaliga i le Feagaiga Fou. O lona uiga, o le sami o le nofoaga e i ai manufeai. O manufeai o le fili ma le tiapolo. Peitai i le faaaliga lea na faailoa ia Tanielu, o lo o faamatalaina ai le malosi faafitafita o le a pulea Isaraelu. A o ia malosi eseese, o le a toilalo uma i le pule faitoatasi a le Atua. O lona uiga, o le faaaliga po o le miti a Tanielu, o lo o faaalia ai le mana silisili ese o le Atua, o le faaolataga lea o le a faia mo lona nuu o Isaraelu. O le manufeai muamua, ua pei se leona ia e i ai apaau o le aeto. O lo o aumaia ai le ata manino o le malosi o le leona ma le malosi o le aeto e lele ai ona apaau. A o le leona foi ia ua taua o le tupu o manufeai o le vao. Peitai o le leona e leai lava ni ona apaau, a ua faatusa i ai le malosi o Papelonia ma le nofo tupu a Nepukanesa. Ua mafai ona lele i apaau o isi malosi mai isi tagata. Peitai fai mai le faaaliga, sa siitia foi le fogaeleele. O lona uiga o le vaega lea o lo o fesootai ma le laau e pipii ai le fogaeleele. Ma e matua fuatia lona aa o le mea e soli e vae. O lona uiga, e ui lava ina lele, ae i ai lava le taimi e tu eleele ai. Ioe, o le tomuaga ma le atavavalo lea o le mea o le a tupu ia Nepukanesa, lea na iu ai lava ina tofu Nepukanesa i le mutia ma suatia e fai ma ana mea tausami. Ioe, o le eseesega lena o le malosi faaletagata ma le silisili ese o le Atua. O le manufeai lona lua ua pei o le urosa, ua i lona gutu ivi asoaso e tolu. O le urosa o le manu e tino tele toe lapoa, lea ua faatusa i ai le malosi o Peresia, lea na toilalo ai Papelonia, ona o se Malo e tele atu i lo Papelonia, toatele ana fitafita ma le malosi faamiliteli. O le urosa e tele ae faifailemu lana savali. Ua faatusa i ai le alafua ma faiga faatemokarasi a Peresia. E le faavavevavea ae faifailemu. O lona uiga o tapenaga e saunia lelei ma maeaea lona faatulagaina, o tapenaga ia e iu manuia. O ponaivi ua i lona gutu, o lona uiga ua uma ona tausami ona aano. O le ata lena o le aveesea o le sosia o Papelonia mai le malosi o Peresia. O le manufeai lona tolu lea pei ona taua o le nameri. O le malosi lea i le manatu o le faaaliga o lo o sosoo mai ia Peresia mulimuli ane. O le natura o le nameri, o se manu e televave tele, a o se manu e fifilemu lelei, seiloga lava ua mautinoa ua maopoopo se mea o le a osofai, ona osofai loa lea. O lona uiga, e leai lava se mea e sao mai pe a osofai e le nameri. E faapena le alafua e toe faatusa i ai le sili atu foi o le malosi ma le maemaea o Alesana le Sili, aua ua i ai foi ona apaau e fa. Ioe, o Nepukanesa ua na o le lua ona apaau, peitai o le malosi o Alesana le Sili, ua fa ona apaau. Afai la ua televave e pei o le nameri, toe faaopoopo atu i ai ma apaau e fa, ua pei o le malosi saoasaoa o le vaalele tau le alu, a o le malosi faafitafita o le Malo o Alesana le Sili. Ae fai mai o lo o i ai foi ma ulu e fa o le manulele. O ulu e fa ua faatusaina lea i le vaevaeina o Malo o Alesana ina ua maliu o ia. O faailoga ia sa taunuu lava i le isi 200 tausaga mulimuli ane. A o ata lalafo ia tatou te talitonu ai, le au suesue o le Tusi Paia i le moni ma le faaaliga na iloa e Tanielu. Manufeai lona fa, o lo o faapea mai le faaaliga, o le manu ua sili atu lava lona malosi lo isi lava manu na muamua mai. O le faamatalaga o le manu lona fa, lea o lo o faatusa i ai le tulai mai o le Amperosa o Roma ma faatulai uma ese isi malosi sa i ai muamua. O nifo ua mea tetele, ua ia matua lamupalaina, o le faatusa lea o le malosi o le sosolo mai o tu ma aga, aemaise o le malosi faafitafita na mulimuli mai, pulea le lalolagi atoa i la vaitaimi. O ona tulafono ma agaifanua, aemaise o le faataatiaga o le Malo e ala i ona taitai, na matua tulaga ese ai ma isi Malo na muamua atu. O nifo e 10 ua faatusaina i ai le Malo e 10, na vaevaeina i ai le Ameperosa o Roma, na manatu i ai le soloaiga o Malo ma le latou tulai mai le malosi ma le mamalu, e mafai ona tatou manatu e le faigofie pe a tatou manatu loloto i ai i le taimi na tutupu ai ia mea. A o le palefeagai lea o le Isaraelu pologa ma le taotaomia ona o le leai o se saolotoga ma le pule ua soona fai, aemaise le manatu faasausili i o latou ua silisili ma mamalu ma malosi. O se olaga e manatu e matua pologa lava, Peitai o le pologa ma le faigata o Isaraelu, sa ai filofilo ai lava ma le mamalu silisili ese o le Atua. I le fuaiupu e 13, o lo o i ai le isi vaaiga aupito sili ona mamalu na iloa e Tanielu, ina ua uma atu manu feai e fa na aoai mai le sami. O lea vaaiga fai mai, ua afio mai ao o le lagi le e pei o le atalii o le tagata. Ua tuufaafeagai le oae o manu feai mai le sami, o le nofoaga e i ai le tiapolo ma le afio ae o le mamalu o le Atua mai ao papae o le lagi. O le mamalu e paepae e pei o le kiona, o le faailoga lea o le mama. O le mamalu foi ma le malosi na oae ma manu feai, ua o se matagi e agi ma toe mou atu. O le malosi e i ai ona gataaga ma le taimi e mou ai. Peitai o le mamalu o le Atua, o le mamalu ma le silisili ese e leai se mea e gata ai. Fai mai le fuaiupu e 14, o lana pule o le pule faavavau lea, e le mavae atu ia, o lona malosi foi e le faaumatia. O lona uiga, o le pologa ma le puleesea o tagata Isaraelu, ua na o se mafoe o le tino, ae tumau pea ma pipii i le mana ma le mamalu silisili ese o le Atua. Ioe Samoa e, i lau faafofoga i lenei taeao, o le feau lea o le talalelei mo i tatou, tatou te feagai pea ma manu feai o lenei soifuaga. O manu e malolosi ma tulaga ese lo latou malosi. O manu feai e faavaivai ai lo tatou ola faatuatua. O manu feai e taitaiseseina ai lo tatou ola mo le Atua. A o lau lui mo i tatou i lenei taeao Samoa, aua tatou te faavaivai. E ui i le gasolosolo mai o manu feai, e le taitai lava ona aveesea ai le mana ma le mamalu o le Atua o lo o aumaia pea mo i tatou. Ia manatua, e mamalu ma silisili ese lava le Atua, a taitai, aua tatou te faavaivai i luitau o le ola, ae ia tatou tau le taua ma le faatuatua i le Atua, aua o Lana pule aoao ma faavavau lea. Ia aua lava ne i galo, e leai lava se isi malosi e sili atu nai lo le mana o le Atua, aua o le mana lava lea na te aumaia le lototele ia i tatou, e tetee atu ai le fili ma ana au. O le oo mai o Iesu Keriso i le lalolagi, na ia faia ai le finagalo paia o Lona Tama, ma ia uia ala faigata ma luitau o le ola, ae le i faiaina ai lava. Na oo lava i le satauro na maliu ma tanumia i le tuugamau, ae na toe soifua manumalo mai ai o Ia. E le o le faailoga lena o le mamalu ma le silisili ese o le Atua ina ia ota maua lana faaolataga i le ola e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga e lua, lua le viiga ua saunia e le aufaipese. Ina vivii sa Solei. Tatou tatalo ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua o atunuu ma Malo, e pule aoao lava lau afio i le lagi ma le lalolagi. Faafetai ua alafai mai Samoa i lenei aso fou, o se aso e faaopoopo i lo matou ola. Faafetai le Atua i le malosi, o le poto ma le atamai, o le tamaoaiga ma taleni ua e foai mai i lo matou ola. Faafetai i lau tausiga alofa ia Samoa i le tamaoaiga o faigafaiva o aoaoga, o taaloga ma aganuu, faapea le soifua maloloina. Faafetai i lau Tusi Paia o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faafetai i lau afio Agaga Paia o lo matou ola fesoasoani sili lea i taimi faigata. Matou faafetai i lou faaaogaina o matou tagata faatauvaa e fai ma au meafaigaluega, so o se tautua ma auaunaga, ae silisili lava i mea ua e manatu i ai. La matou faafetai ona o Iesu, o Lona maliu ma Lona toetu ua faaolaina ai i matou tagata agasala. Faatoese i lau afio Tama, o le Atua matautia lava lau afio, o i matou o tagata agasala, ua matou valaau i lou alofa tunoa, ina ia faamagaloina i matou uma. O le ola faamaualuluga ma le ola tauimasui, o le ola soona fai ma le ola le alolofa. Faamagalo Samoa i lana faigamalo, o nuu ma itumalo, o aiga ma tagatanuu. Faamagalo i lau Ekalesia i le ola tusitusilima, i le ola faamasinosino atu, o le ola faailoga tagata. Aoao mai Samoa ina ia matou ola fealolofaai, ia ola fefaamagaloai ma ola feoeoeai. Aoao mai i matou ina ia o matou tautua ma galulue faamaoni mo le manuia o Samoa ma ona tagata. Ia avea le maliu ma le toetu o lou Alo pele o Iesu Keriso e fai ma ala e faamagaloina ai o matou sese ma leaga, e ala i lo matou salamo ma faatuatua faamaoni i lau afio. Le Tama alofa e, liligi mai au faamanuiaga i luga o Samoa atoa. Faamanuia le Ao Mamalu o le Malo i lana Fono Sui Tofia. Faamanuia le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Fono Faitulafono a le Malo o Samoa. Ia faamanuia Matagaluega o le Malo, faamanuia i pisinisi o sosaiete ma kamupani. Agalelei lau afio i Ekalesia Kerisiano o lo o nofo tatalo mo se manuia o Samoa. Le Atua e, ia e alofagia le tauaofia o le Fono Tele i lau Ekalesia i Malua, aua le faalauteleina o lau talalelei i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia faamanuia i usufono ma le Fono Tele, faamanuia i le alausu o Samoa i feau ma galuega o lenei aso. Talosia le lalolagi aoao, agalelei atunuu ma Malo, ia i ai le taua ma fevaevaeaiga, ia maua pea se nofo filemu. O e o maua i mai o le tino, alofa ma faamalolo i o latou tiga. Faamanuia le pulega o le TV EFKS, ua fai ma siufofoga lau afio e momoli lou finagalo aua le ola faaleagaga o Samoa. O nisi na o a matou tatalo faatasi ma tatalo leoleoa a Samoa e ofoina uma atu i lau afio. Faia pea lou finagalo ae aua o matou loto, e ala atu ia Iesu Keriso lo matou tatalo, o le filemu foi mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto ma finagalo atoa ma outou mafaufau, i le poto ma le filemu o Iesu Keriso lo tatou Alii, ia i luga o i tatou uma le manuia ma luga o lana fanau faatuatua i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.